Minu nimi on Allar Veelma ja täna õpime me lahendama ülesandeid korrapärase püramiidi kohta. Alustuseks vaatame korrapärast nelinurkset püramiidi. Sellise püramiidi põhjaks on alati ruut. Et vasakpoolsel joonisel näete püramiidi ja parempoolsel joonisel on selle püramiidi pinnalaotus. Nii et kui üks põhiserv on A, siis ülejäänud põhiserv on loomulikult ka võrdsed A-ga. Selle püramiidi külglahkudeks on alati võrdhaarsed kolmnurgad. Nii et näete neid lahkusid nüüd ka pinnalaotusel. Ning selle külgtahu kõrgust, mis on joonisel tähistatud tähega M, me nimetame püramiidi apoteemiks. Ja hakkame vaatama, kuidas leitakse püramiidi pindala ja ruumala. Pindala arvutamiseks me peame arvutama kõigepealt siis põhjapindala, aga kuna põhjaks on ruut, siis selle arvutamine väga keeruline ei ole. Põhjapindala on võrdne põhiserva pikkuse ruuduga, A-ruuduga. Külgpind. Kuna külgpind koosneb neljast võrdhaarsest kolmnurgast, siis me arvutame ühe kolmnurga pindala ja tulemuse korrutame neljaga. Püramiidi ruumala. Nendel kehadel, millel on ainult üks põhi, neid kui kehi on meil vaatlusel kaks tükki püramiid ja siis koonus, nende ruumala valemis on alati arv üks kolmandik, nii et ruumala on üks kolmandik põhjapindala korda kõrgus. Ja kuna põhjapindala on meil A-ruut, siis me saamegi ruumala valemiks. V võrdub 1 kolmandik A ruut korda H. Vahepeal näitasime siin joonisel ka siis püramiidi kõrgust. Kõrgus on tipust joonestatud ristlõik põhjaga. Ja nüüd, kui me liidame põhjapindala ja külgpindala, siis saame ka kätte selle nelinurkse püramiidi täispindala, mida me siis tähistame ST-ga. Ja liites A ruudu ning 2 AM-i oleme kätte saanud püramiidi täispindala. Siin arvutuses mingit keerukus ei ole, aga kindlasti peab ülesande lahendamisel vaatama seda hästi olega, et me eksiks mõõtühikute teisendamisel. Vaatame üht ülesannet, kus me peame leidma korrapärase nelinurkse püramiidi täispindala ja ruumala. Meil on ülesandes antud põhjaservapikkus või põhiservapikkus õigemini. See on siis 12 cm ja püramiidi kõrgus H on 8 cm. Täispindala arvutamiseks liidame põhjapindala
ja külgpindala. Põhjapindala arvutamine ei ole keeruline, kuna põhiserv on meil teada. Iseräelikult võtame arvu 12 ruutu ja saamegi põhjapindalaks 144 ruutsentimeetrit. Külgpindala arvutamiseks tuleb meil arvutada välja veel selle püramiidi apoteemi pikkus täisnurksest kolmnurgast, täisema püramiidi apoteemi tähega M ning lõik, mida me praegu hetkel vaatame, tähistame selle X-iga, aga selle X-i pikkus on pool põhiserva pikkus, kuna tegemist on ju ruuduga. Siis järelikult selle lõigu pikkus on 6 sentimeetrit. Ja püramiidi apoteemi saame nüüd arvutada juba siis Pythagorase teoreemi kaudu. Hüpotenuusi ruut on võrdne kaatetite ruutude summaga. Asendades nüüd teadaolevad tähed arvudega saame me, et M ruut on 36 pluss 64, mis on kokku 100. Ja võttes arvust 100 ruut juure, saame apoteemi pikkuseks 10 sentimeetrit. Ja nüüd saame välja arvutada siis kolmnurga pindala. Ja kuna nii kolmnurk on 4 tükki, siis tuleb 4 korda. 4 korda A korda M katud 2-ga. Põhiserv on meil 12 sentimeetrit. Apoteemi pikkuseks saime 10. Jagame selle korrutuse 2-ga. Ja saame, et külgpindala on 240 ruutsentimeetrit. Liites põhjapindala ja külgpindala saame kätte täispindala 144 ja 240 kokku liites anname meile tulemuseks 384 ruutsentimeetrit. Leiame nüüd püramiidi ruumala. Ruumala on 1 kolmandik põhjapindala korda kõrgus. Ehk siis 1 kolmandik põhjapindala on meil 144 ruutsentimeetrit. Ja kõrgus 8 sentimeetrit. Tulemuseks saame, et selle püramiidi ruumala on 384 kuupsentimeetrit. Nii et vastuse kirjutamisel peame olema ka tähelepanelikud, et eksiks ühikutega. Vaatame teist näidet ja selles näites on vaja jällegi leida nelinurkse püramiidi täispindala ruumala, aga nüüd on antud püramiidi kõrgus ja selle püramiidi külgtahu kõrgus ehk siis püramiidi apoteem.
otsitavad suurused, nagu siis sai öeldud, on täispindala ja ruumala. Ja kirjutame jällegi välja valemi. Täispindala on külgpindala pluss põhjapindala ja ruumala on 1/3 põhjapindala korda kõrgus. Kasutades täisnurkset kolmnurka, mis siin meil tekib, saame me hakata arvutama selle püramiidi põhiserva pikkust. Kuna täisnurkse kolmnurga külg X on põhiservast pool, siis me seda saame ka kasutada. Aga Pythagorase teoreemi järgi kaatetite ruutude summa on võrdne hüpotenuusi ruuduga. Sümbolites siis x-i ruut pluss h-ruut on võrdne m-i ruuduga. Asendame tähed jällegi arvudega. Aga enne kui hakkame arvutama, avaldame siis x-i ruudu. Ja loomulikult võime siit ka x-i avaldada. Või siis arvutame x-i ruudu välja ja võtame ruut juure. 169 lahutada 144 on 25. Ja ruut juur 25 on 5. Nii et lõik X on 5 sentimeetrit. Järelikult põhisera pikkus on 10 sentimeetrit. Ja nüüd saame välja arvutada siis põhjapindala. A on 2x, järelikult siis tuleb võtta 10 ruutu ja põhjapindala on 100 ruutsentimeetrit. Külgpindala on 4 korda kolmnurga alus korda selle külgtahu kõrgus ehk püramiidi apoteem ja jagatud kahega. Nii et valemina 4 korda a korda m jagatud kahega. Asendades tähed arvudega, saame me tulemuseks 260 ruutsentimeetrit. Ja täispindala on põhjapindala ja külgpindala summa. 100 pluss 260 on 360 ruutsentimeetrit. Leiame nüüd püramiidi ruumala. Ruumala arvutamiseks kasutan valemit 1/3 põhjapindala korda kõrgus ja saame 1/3 korda 100. Ja kuna kõrgus on 12, siis korrutame 12-ga. Ja tulemuseks saame 400 kuupsentimeetrit. Järgmises ülesandes on meil antud korrapärase nelinurkse püramiidi kõrgus ning nurk külgtahu ja põhitahu vahel, nii et see ülesanne on võrreldes kahe eelmisega veidi keerulise. Ja siin me peame nüüd kasutama siis varem õpitud täisnurkse kolmnurga trigonomeetriat. Joonisel on punasega märgitud need lõigud, mis on meil hetkel teadmata. Ja näete, sellest kolmnurgast me teame
ainult siis kõrgust ja nurka ja hakkame vaatama. Kui me kõrguse jagame moodustajaga H jagame M-iga, siis me saame siinuse, sest vastaskaatet jagatud hüpotenuusiga on täisnurkses kolmnurgas siinus. Ja siit me saame avaldada siis selle püramiidi apoteemi. M on võrdne H jagatud siinus alfaga, asendades tähed arvudega. Kirjutame siis 10 jagatud ruutjuur 3 kahendikku, jätame siin täpsed väärtused ja kasutades murdude jagamise reeglit saame tulemuseks 20 jagatud ruutjuur 3-ga. Jätame selle ruutjuur 3 esialgu murru nimetusse, see, kuidas seda ruutjuurt sealt ära kaotada, sellest räägime juba siis gümnaasiumis 10. Klassis täpsemalt. Leiame nüüd lõigu X. Ja jällegi täisnurksest kolmnurgast vastaskaatet jagatud lähiskaatetiga on nurga tangents. Ja siit saame avaldada siis lõigu X pikkuse, see on H jagatud tangents alfaga. Ehk siis 10 jagatud ruutjuur 3-ga. Ja saame, et püramiidi põhiserv on 2x-i. On järelikult 20 jagatud ruutjuur 3-ga. Kui te nüüd tähele panete, siis te märkate, et selle püramiidi põhiserv on täpselt sama pikk kui püramiidi apoteem. Ja vaadake, see on tingitud sellest, et nurk, külgtahu ja põhitahu vahel on 60 kraadi. Et kui me lõikaksime püramiidi mööda lõiku X, no pikendame veel selle lõiku X vasakule poole ja mööda püramiidi apoteemi, siis me saame võrd külgse kolmnurga. Leiame püramiidi põhjapindala, see on A ruut. 20 ruut on 400 ja ruutur 3 ruut on 3, nii et tuleb meil 400 kolmandikku. Ja sellisele kujule me vastuse jätamegi, me ei hakka seda teisendama segaarvuks. Külgpindala 4 korda A korda M jagatud 2-ga, 4 jagatud 2-ga on 2, nii et me saame 2 korda A korda M ja põhiserv on meil 20 jagatud ruutjuur 3-ga. Ning püramiidi apoteem M on meil samuti 20 jagatud ruutjuur 3-ga, nii et tulemuseks me saame siis 2 korda 20 korda 20 ehk 800 ja ruutjuur 3 korda ruutjuur 3 on võrdne 3-ga. Liites põhjapindala ja külgpindala 400 kolmandikku ja 800 kolmandikku, tegemist on ühenimeliste murdudega, saame me tulemuseks 1200 kolmandikku. Ja loomulikult 1200 me oskame 3-ga jagada ja tulemuseks saame siis 400 ruutsentimeetrit. Arvutame püramiidi ruumala. 1 kolmandik põhjapindala korda kõrgus. Tuleb siis 1 kolmandik korda 400 kolmandikku. Ja korrutame 10-ga. Ning tulemuseks saame 4000 üheksandikku kuup sentimeetrit. Järgnevalt vaatleme korra pärast kolmnurkset püramiidi. Selle
püramiidi põhitahuks on võrdkülgne kolmnurk, joonisel paremal. Kui üks põhiservadest on A, siis on ka ülejäänud põhiservad A-d. Ning näete, selle kolmnurga kõrgus on ühtlasi ka siis püramiidi põhjakõrguseks ja tähistame selle lõigu hetkelt C-ga. Nüüd arvestame sellega, et tegemist on võrdkülgse kolmnurgaga ning arvutame siis välja eraldi põhjapindala. Kolmnurga pindala alus korda kõrgus jagatud kahega, A korda C jagatud kahega ja selle C väärtuse me saame nüüd välja arvutada niiviisi, et kasutame täisnurkse kolmnurga trigonomeetriat. Vastas kaated jagatud hüpotenuusiga on nurga siinus. C jagatud A-ga on siinus 60 kraadi, ehk ruutjoon 3 jagatud 2-ga. Ning avaldades C, algul avaldame 2 C-d, on siis A korda ruutjur 3 ja C väärtus ise võrdub siis A korda ruutjur 3 jagatud 2-ga. Ning asendades C kolmnurga pindala valemisse saame me teada, et selle püramiidi põhjapindala saab leida sellise lihtsa valemiga nagu A ruut korda ruutjur 3 jagatud 4-ga. Mis ongi ühtlasi siis võrdkülgse kolmnurga pindala arvutamise valemiks. Seda valemit on kasulik peast teada, et siis ei pea iga kord hakkama uuesti avaldama pindala valemit, aga võib ka seda niiviisi teha, nagu me äsja tegime. Nüüd vaadake, tegemist on ju näete kolmnurga mediaaniga, lõik C poolitab külje A ja mediaani omadus on siis selline, et tipu poole jääb sellest mediaanist alati 2 kolmandikku ja aluse poole 1 kolmandik. Nimelt kõik kolm mediaani, nagu te ka jooniselt näete, lõikuvad alati ühes punktis. Ja seda me peame kolmnurkse püramiidiga seotud ülesannete lahendamisel alati arvestama. Külgpindala avaldamine. Kuna külgtahkus on kolm tükki, siis me peame võtma kolm korda A korda M jagatud kahega ja M on siis külgtahu kõrgus ehk püramiidi apoteem. Ja ruumala. Ruumala valem on täpselt sama nagu eelmisel juhtudel, üks kolmandik põhjapindala korda kõrgus. Ja kuna põhjapindala on meil avaldatud, siis me saame 1 kolmandik korda A ruut korda ruutjur 3 jagatud 4-ga. Ja korrutame selle tulemuse veel H-ga, ehk siis selle püramiidi kõrgusega. Ülesandes on meil antud põhiserv, mille pikkus on 10 cm ning püramiidi kõrgus on 20 cm. Nii et märgime ka joonisele juurde, põhiserva pikkus on 10 cm ja püramiidi kõrgus 20 cm. Ning me peame leidma täispindala ja ruumala täpse väärtuse, mis tähendab nüüd siis seda meie jaoks, et kõik ruutjuured, kui me neid välja arvutada täpselt ei saa, peab sisse jätma. See teeb natukene ülesande lahendamisega keerukamaks, kuid meie arvude juures ei ole see
väga hull. Nii et põhjapindala on meil A ruut korda ruut juur 3 katud 4. Ja kuna A on meil 10 cm, siis me saame kohe põhjapindala leida. Ning tulemuseks on 25 ruut juur 3 ruut sentimeetrit. Ja nüüd ongi see koht, kus me taskuarvutit kasutada ei saa. Ei saa ruutjuur 3 lähisväärtust võtta, kuna tahetakse täpset vastust. Nüüd külgpindala leidmiseks on meil vaja siis arvutada välja eelnevalt põhjaks oleva võrdkülgse kolmnurga kõrgus. Ja selle me võime avaldada ka siis kolmnurga pindala kaudu. Kuna pindala on a korda c jagatud 2 ja meil pindala on teada ning külg a on samuti teada, siis ainukeseks otsitavaks suuruseks on põhjaks oleva kolmnurga kõrgus c. A korda c võrde põhiomaduse järgi on siis 50 ruutjuur 3, asendades a arvuga 10. Saame me C väärtuse 5 korda ruutjuur 3. Ja mõõtühikud me märgime ikka sulgudesse, kuna eelnevas võrduse vasakutes pooltes näete, ei ole meil ühikuid märgitud, järelikult me ei saa ka lõppvastusesse ühikut märkida. Tähistame ühe kolmandiku sellest lõigust C nüüd X-iga ning kasutame Pythagorase teoreemi. Kõigepealt avaldame siis lõigu x, see on siis 5 korda ruutjuur 3 katud 3. Ja Pythagorase teoreemi järgi näete kaatetite ruutude summa on võrdne hüpotenuusi ruuduga, ehk siis h ruut plus x ruut on võrdne m ruuduga. M ruut on võrdne ja kuna meil h on 20, siis 20 ruut on 400 ja 5 korda ruutjuur 3 kolmandikku võtame ruutu, 5 ruut on 25, 3 ruutjuur 3 ruut on 3 ja 3 ruut on 9. Nii et 400-le liidame 25 kolmandikku ja kokku saame siis peale murdude liitmist 1225 kolmandikku. 1225 on hea arv meie jaoks, me saame sellest võtta täpse ruut juure. Nii et m-i väärtus tuleb meil 35 jagatud ruut juur 3. Kuna ruutjuure võtmisel murrust tuleb võtta ruutjuur nii lugejas kui nimetajast eraldi. Ja nüüd oleme leidnud püramiidi apoteemi ning saame alustada siis külgpindala arvutamist. Külgpindala on kolme külgtahu pindala, nii et külgtahud on loomulikult kõik võrdsed. 3 korda a korda m jagatud 2. Kolm korda a väärtus on meil 10 cm.
M on meil 35 jagatud ruutür 3-ga. Ja jagatud veel 2-ga. Ning teemegi arvutused. 10 ja 2 loomulikult saame taandada. Kõik need arvutused võid oma taskuarvutiga kaasa teha, siis on lihtne veenduda, et siin tehtud arvutused peavad paika. Ja tulemuseks saame 525 jagatud ruutjuur 3 ruutsentimeetrit. Liites nüüd põhjapindala ja külgpindala, saame täispindala. Põhjapindala on meil 25 ruutjuur 3. Ja sellele me peame juurde liitma siis 525 jagatud ruutjuur 3. Tegemist on jällegi murdude liitmisega ja siin tuleb siis ühiseks nimetaks ruutjuur 3. Nii et te võite need arvutused siin nüüd ise korralikult siis ära teha. Meie anname ainult lõppvastuse. Ei hakka seda liitmise tehet siin pikalt läbi tegema. Nii et selle püramiidi täispindal on 600 jagatud ruutjuur 3 ruutsentimeetrit. Ja nagu varem sai öeldud, hiljem õpime ka selgeks selle, kuidas saame ruutjuurest muru nimetas vabaneda. Ruumala. 1/3 põhjapindala korda kõrgus ja asendame põhjapindala ja kõrguse leitud väärtustega. Saame siis 1/3 korda 25 ruutjuur 3 ja kordame püramiidi kõrgusega, mis on 20. Siis saame tulemuseks 500 korda ruutjuur 3 jagatud 3-ga ruumalõhikut ja ruumalõhikuks on meil hetkel 6 sentimeeter, nii et oleme leidnud siis ruumala. Täispindala on meil leitud. Näete, põhjapindala leidsime ning leidsime ka külgpindala. Nende liitmisel saime täispindala. Ning arvutasime ka ruumala. Võtame vaatluse alla korrapärase kuusnurkse püramiidi. Nii nagu nimi ütleb, on selle püramiidi põhjaks korrapärane kuusnurk. Ja kui püramiidi põhiserv on A, siis loomulikult on selle kuusnurga kõik servad võrdsed siis A-ga. Aga siin me arvestame asjaolu, et korrapärane kuusnurk koosneb kuuest võrdkülgsest kolmnurgast. Ja kuna me täna juba oleme lahendanud ülesandeid võrdkülgse kolmnurga kohta, tegemist oli siis siin korrapärase kolmnurkse püramiidi juhtumiga, siis me saame kõiki varasema tulemusi ka siin kasutada. Nii et meil on tarvis kõigepealt leida ühe kolmnurga pindala sellest korrapärasest kuusnurgast A ruut korda ruutjuur 3 jagatud 4-ga. Seda valemit me uuesti siin ei tuleta. See on ühe väikese kolmnurga pindala. Ja kui me hakkame arvutama nüüd püramiidi põhjapindala, siis me selle ühe kolmnurga pindala korrutame 6-ga. Ja tulemuseks saame 3 korda A ruut
korda ruutur 3 jagatud 2-ga. Täispindala arvutamiseks me peame põhjapindalale, mille me just äsja siin avaldasime, juurde liitma siis 6 külgtahu pindala ehk 6 korda A korda M, M on siis püramiidi apoteem, jagatud 2-ga. No loomulikult selle 6 ja 2 me saame ka taandada. Nii et täispindala on siis põhjapindala pluss 3 korda põhiserv korda püramiidi apoteem. Ja püramiidi ruumala valem on ikka muutumatu. 1 kolmandik põhjapindala korda kõrgus. Püramiidi kõrgus on siis traditsiooniliselt ikka H. Ja me saame ruumala valemi kirjutada siis kujul 1 kolmandik. Asendame põhjapindala siis. Nüüd me peame vaatama, et me kirjutame õigesti, et me ei võta kogemata kolmnurga pindala valemit, vaid ikka võtame juba siis püramiidi põhja ehk siis korrapärase kuusnurga pindala. Kolmed taanduvad. Neid me loomulikult siin maha tõmmata ei tohi, aga peast taandada võib küll. Ja tulemuseks saame A ruut korda ruutjuur 3 korda H ja jagatud 2-ga. Ja vaatame üht ülesannet korrapärase kuusnurkse püramiidi kohta, kui põhiserv on antud ja kõrgus on antud. Et leiame täispindala ja ruumala. Täispindala on põhjapindala pluss külgpindala. Ja alustamegi põhjapindala arvutamisega. 6 korda. Ühe väikese kolmnurga pindala, A ruut korda ruutjuur 3 jagatud 4-ga. Ja tulemuseks saame 216 korda ruutjuur 3 ruut sentimeetrit. Nüüd hakkame leidma külgpindala, aga selleks me peame leidma kõigepealt siis põhjas asuva väikese kolmnurga kõrguse, mille me siin täisime tähega X. Ja kasutades täisnurkse kolmnurga trigonomeetriat me saame, et x jagatud a-ga on siinus 60 kraadi, ehk vastaskaatet jagatud hüpotenuusiga on siis loomulikult siinus. Ja tulemuseks me saame, et lõigu x pikkus on siis 6 korda ruutjuur 3 sentimeetrit. Nüüd kasutades Pythagorase teoreemi, kaatetite ruutude summa on võrdne hüpotenuusi ruuduga. Hüpotenuusiks on meil lõik M. Saame mis kirjutada, et M ruut on H ruut plus X ruut. Kuna H on meil teada ja X on ka teada, siis me saame välja arvutada M väärtuse.
korrutise ruutu võtmisel tuleb mõlemad tegurid võtta ruutu, nii et 6 ruut on 36 ja ruutul 3 ruut on 3. Ja tulemuseks saame 208. Ja emi väärtus on ruut juur 208 ja sentimeetrit. Ruut juur 208 on võimalik natukene lihtsustada. Nimelt me võime siin jagada neljaga. Üks tegur on 4 ja sealt saab võtta ruut juure, kuid me ei hakka siin asja ajama keeruliseks, sest see ruut juure võtmine ei ole meie ülesandes praegu oluline. Ja leiame siis külgpindala 6 korda A korda M jagatud 2-ga, asendades kõik tähed arvudega. Saame me külgpindala väärtuseks 36. Korda ruutur 208, aga seda me sinna praegu hetkel ei kirjutanud. Ja paneme kirja siis täispindala, see on siis külgpindala pluss põhjapindala. Nii et kirjutasime küll põhjapindala seekord esimesena, aga liidetavate järjekord ole tähtis. Ja arvutades nüüd juba siis ligikaudselt, et võttes need ruut juured tasku arvuti pealt, me saame siis täispindala ligikaudseks väärtuseks 893,3 ruut sentimeetrit. Ja leiame nüüd püramiidi ruumala 1 kolmandik põhjapindala korda kõrgus. Põhjapindala väärtus on 216 ruutur 3 ja püramiidi kõrgus 10 sentimeetrit. Me võime nüüd need ruutjuured asendada siin nende lähisväärtustega, kuna ülesandes ei olnud öeldud, et on vaja anda selle ülesande täpne väärtus, ehk siis ruumala ja pindala täpne väärtus, nii et me võime anda ligikaudsed väärtused. Kuid me ümardamisel peame ikka arvestama seda, et anname vastuse mõistliku täpsusega.